Seo ceist seachtar leathanach trídeag ceist deachairí seo ceapas go ndéanann iarracht haspáintit. So tús an ceist deir siad gúil scathóin agus gúil an normáil agus gúil ilen ionsaithe trocha céim. Ach an son go gasan an scathóin go deislech fiche céim. So I'm going to show you glass. So be look at seo fiche céim seo dín scathóin nua agus í ruchal fiche céim. So ar dús boir chuir an normáil isteach agus inis cíatú gúil an ilen nua ionsaithe fiche agus trocha. So sinní cuaige céim. An ilen nua freagra be si cuaige céim freisin. Do you know what? Maybe didn't make sin reached. An ilen nua has si cuaige céim ó normáil. Mar déir delíonn na freagrath go caig ai a bheith curfam le ór. So sé sin grand. Sé sin fine. An ceist áfach ná cad í an ilen ionsaithe nua. Well, sin an sinní. Sinné freagra pórta hain. Ai curfam le cuaige. An dara pórt an ceist cad í an ilen freagrath nua. Well, sin an sinní. Pórta dó. Now the games begin. Caimid right came to the end of chunna cíntu cad í freagra ceist tríd cad é an ilen rochlig an ga freagra tríd. Well, ní an dochar dúin an ilen freagra a bhí ann ar dús boire a chrán. Sinné ilen freagra agus trocha atá an son ó normáil. Ach an ilen áhain den mé seo ngorm is í seo ceist a trí. Sinné ceist atá ann. So ga mi den bhach cad é sin. Well, is féidir an cúpla ilenacha eile a scríomh isteach. Is féidir mar hampla an ilen an so a chur isteach. Agus is féidir an ilen seo a chur isteach. Agus dá bheith an ilen an so gin. Has a gin go bheith A, B gur bí an freagra, C agus D, beag A agus B agus C simithe le céile curfam le nócha. Si B an ceist. So an féidir A agus C agus D oil. Okay. Well, D si sin an ilen inter an seanna normáil agus an nua normáil. Well, sin é an ilen tríd a chasan scathóin, so sin fiche. So ha D a gin. C is an ilen idir an normáil nua agus an seanna ilen freagra. Well, has a gin gúil trocha an so don seanna ilen freagra agus fiche an so don normáil nua, so gaithfidh gur bé C a de. Has C curfam le de. Groovy. Has a gin an ilen so. Has gin gur bí an ilen seo fiche céim mar sí sin ruchalú an scathóin. Has gin freisin í seo sé sin an ilen idir an ilen freagra agus an scathóin. So caithfidh gur bin a dachad. So caithfidh go bhfuil A curfam le fiche. Which is sin okay? I'm a fechan den is í seo agus A. An ceann mór se dachad, ceann beag se fiche, so caithfidh gur bé fiche an ceann fáca. So tá A curfam le fiche. Is féidir é sin a scríomh amach so curfam ó beag bídeach mise an so. So tá B simig cuaige curfam le nócha. So caithfidh bhfuil B curfam le dachad.
Sin a go dté.